Jacob. Jacob. Hey. Kesiang udahda. So? You need the spoon to scrub that off. No spoon. Jacob. Mwomwen me ke kamwakele? So how? Because I was gonna go and buy ice cubes. Let me take the salad so I can put the ice cubes. Then I'm gonna take the salad and go buy ice cubes. Komwi oh kopwungpwungki. Me ketipin ahpw kitail kihr ahi kehnehr mwomwen pwung. Mwo waiter nawa io. Rahnwet, nekier, met weekend. Kadokehla. Waino maar. Kitail. Ha? Ie, ehu mihmi, ehu rehn nanpwungen me lapalap. Aio, lahpo io, kainen kohdo. Iang ahpw lahpo kehdo pil same inenla.